Bismi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, avek nom Allah, le Tou-Pwisan, le Tre Mizerikordie. Bienveni, sel plas kot zot pou gagn lakonesans Al-Kitab wa Al-Hikma, san ki demann zot okenn roupi, san demann zot okenn reward, san demann zot okenn vot, san rien. Me toutfwa, nou pou bizin expoz mesaz de laverite an tout klarte, lwin de bann fabrikasion, de bann mansonz. E azordi, dan sa video la, mo pou vinn montre zot sis wahdahu di Koran, sis plas dan Koran kot mansionn wahdahu, ki bann islamis zot kasiet sesi. Zot kasiet sesi pou ki anfin zot kapav kontign fer bann biznes. Mo finn explik zot sa, ki bann la, tou seki pe vinn preach lor nom Allah, ou kapav trouv zot met pli zoli labiman, koz pli zoli koze, koumansman zot fer long, long serman an arab, me selman zot gagn boukou, boukou kas pou dir seki zot pe dir e pou fer seki zot pe fer. Sa sis verse kot mansionn wahdahu dan Al-Koran, sa sis verse la zot kasiet. E mwa, mo pou vinn montre zot klerman konsernan wahdahu di Koran, sis verse ki mansionn wahdahu di Koran. Premie kestion ki mo pou poz zot tou klerman, anfin, tou dimoun kapav konpran. Kisannla ki propriyeter din Allah? Propriyeter din Allah, se Allah. E nou tou kone Allah so liv, ki liv ki Allah finn revele lor so dernie profet? Ki liv Allah finn revele? Sa liv la. Ki liv ki dernie profet, profet Muhammad, finn kit pou nou? Sa liv la. Aster, ki arive si ena bann verse dan sa liv la, kan pe dir zot enn bann verse, enn bann komannman, Allah so bann komannman dan sa bann verse la, zot fer rebelion, kafara, zot fer astakbara, zot montre larogans. Ki pou ariv zot? Mo ti dir zot, mwa, zot rekonpans, sapit 7, verse nimero 40. Se pa enn badinaz, se pa enn badinaz, se pou sa ki mo dir zot ankor enn fwa, Profet Muhammad, sapit 25, verse nimero 30, li pe dir avek Allah, "Ya Rab, inna qawmi attakhazu hazal Qur'ana mahjura." Mon pep finn pran sa Koran la kom enn soz delese, pou enn badinaz, pou enn ze. Zot kone ki sa pe mean la? Se pe mean ki Profet Muhammad pe fer enn konplint opre d'Allah kont zot. E aster zot pe vini avek bann largiman pou dir ki Profet Muhammad pou intersed pou zot, alor ki dan Koran, Allah pe dir, "Qul lillahi al-shafa'atu jami'a." Dir pou Allah tou bann shafaat, tou. Se pou sa ki mo pe vinn montre zot, bout an bout, kouma bann la finn deceive you, kouma finn desevwar zot. Zot bizin konn enn zafer. Satan, le gran desepter, selwi ki finn kapav mem deceive Adam depi dan zardin, Adam depi dan zardin, li pa finn vinn dir li kouma manz sa pom la, to pou al dan lanfer li. Li pou dir li manz sa pom la pou to vinn enn anz, to vinn eternel. Parey, zame li pou vinn dir zot, kouyounn zot, pou dir zot pou al dan lanfer, li pou kouyounn zot pou gagn first class Jannah. Tou seki li pou amene, li pou amenn bann zoli, zoli parol tronpez, pou vinn fer zot krwar, e fer sesi, zot pou gagn Jannat. Fer sesi, zot pou gagn Jannat. Alor li, li finn konn enn zafer, li. Li konn enn trik, li. Pli gran pese, pli gran pese, se ki ou pran enn, ou met egal avek Allah. Ninport ki ou pran e ou met egal avek Allah. Mem si ou met Allah so bann anz, mem Allah so bann profet, so bann serviter, so bann profet. Alor ki ena enn verse dan Koran, Allah dir, eski zot pran enn met avek enn esklav, enn serviter parey? Eski enn met ek enn serviter parey? Zame zot pou kapav parey, zame zot pou kapav vinn egal. Samem ki toultan obzeksion ki mo ena, obzeksion kont mem bann islamis, se bann ki finn met egal avek Allah, san ki zot pe rann zot mem kont. Parey kouma Christianity, Christianity ki finn fer, finn eleve. Trik, Satan so trik ki ete? Satan, li finn trouve ki si pou dir dimoun ki Zezi non, Zezi se enn fake man, enn liar, li pou koz manti lor Zezi, li pou trouve li pou gagn tigit followers. Ki li fer? Fasil li. Li kone li pou bizin fer dimoun swiv mansonz e li bizin fer met enn kikenn egal avek Die. Samem pli gran pese la. Ki li fer? Li pran Zezi, li fer li met egal avek Die. Parey pou profet Muhammad. Allah inn avoy enn dernie profet, wi, san okenn dout. San okenn dout, lor limem ki sa pou Koran la finn desann, e li kit sa Koran la an tout klarte avek nou, finn ale. Me Satan so riz ki ete? Ok, bien bon, dernie profet, ok. Li pou pran li, li pou fer li vinn egal avek Allah. Mintnan, nou al get bann wahdahu ki ena dan Koran. Tou bann wahdahu ki ena dan Koran, bann la kasiet. Lemo wahid, lemo wahid, li aparet 68 plas dan Koran, dan tou so bann form. Lemo wahid, li aparet 68 plas dan Koran, dan tou so form. Dan tou bann ka, dan tou ka ladan, Lemo wahid, li kalifie sa mo zis, sa mo ki li swivi. Toutswit, sa mo ki li swivi la, li kalifie sa mo la. Tou plas, 68 plas. Me selman, ou trouve bann islamis, ena enn trik ki zot inn fer, enn sel plas ladan, ki zot sanz mo la, zot divert sa mo la. Zot pa dakor sa mo la. E sa mo la, mwa, mo pe kapav pran, mo servi, mo uphold, mo mintenir, e pou zot, seki zot dir, zame zot pou kapav amenn enn prev depi dan Koran. E osi dan sa sis wahdahu ki ena dan Koran la, mo pou montre zot, dan sa sis wahdahu la, sink ladan, ou trouve bann la, zot atribie li zis sa mo ki li swiv la, wahdahu, sa mo ki li swiv la, li kalifie, li dekrir sa mo ki li swiv la, wahdahu, li dekrir sa mo ki li swiv la. Me parey, sa enn plas la, sa enn plas ki zot kasiet, zot pa dakor la, sa, lemo wahdahu, li swivi dan enn mo, zot distort sa mo la, zot deplas sa mo la, zot sanz sa meaning ki ena dan sa verse la. Mo pou montre zot kouma zot fer. Premie plas ki aparet dan Koran, wahdahu, sapit 7, verse nimero 70. Sapit 7, verse nimero 70. Premie plas ki mansionn wahdahu. Ou panse ki zot pe konpran ki vedir wahdahu? Wahdahu vedir tousel. Tousel, pa met okenn asosie. 7, verse 70. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Zot dir, eski to pe vinn avek nou, lina'budu, lina'budu ki met adore laba. Lina'budu, mo ti explik zot, se depi word abada, servir. Eski to pe vinn avek nou pou nou servir Allah wahdahu? To pe vinn dir nou servir Allah wahdahu, pa met okenn non egal asosie avek li. Wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, e to pe dir nou abandonn seki nou papa ti pe fer, aba'una, nou papa ti pe fer. Fa'tina, amene, samem ki bann la pe dir, amene, amene, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Amenn pinision lor nou, si vremem to pe koz laverite. Samem ki bann islamis pe fer la azordi. Amenn pinision, zot pe dir, amenn pinision la, zot pe challenge Allah. Zot pe challenge Allah, zot pe dir Allah, amenn pinision, amenn kalamite, amenn malediksion lor zot. Alor, lemo Allah wahdahu, li aparet sink plas. Sink plas li kalifie Allah wahdahu, ena enn plas ladan li, lemo wahdahu kalifie enn lot kiksoz ki bann la kasiet, zot sanz mo la, mo pou montre zot. E samem, kan ou lir Koran depi par isi, premie fwa ki aparet wahdahu, li aparet pou Koran, e deziem plas, li aparet pou sa lot kiksoz ki mo pou vinn dir zot apre la. Me nou kontigne lor Allah wahdahu, sapit 39, verse 45. Bann verse ki mo dir ankor enn fwa, ki bann islamis zot kasiet, zot pa dakor. Zot pa dakor, e se pou set rezon. Mo poz zot enn kestion. Kifer Allah finn swazir profet Mousa pou al fer so travay? Alor ki kan nou pou gete, profet Mousa, li pa ti pe konn koze bien. Li pa ti pe konn kominike bien, e li ena enn pase a reprose. Kot li ti defann enn dimoun, li arive ti, kan li ti pe lager, li arive touy enn dimoun. Li ena enn pase a reprose. Me kifer Allah finn swazir limem? Eski zot panse, si Allah swazir enn dimoun, Allah fer erer swazir enn dimoun pou vinn pas so mesaz? Eski zot panse Allah fer erer pou swazir enn dimoun? Ki rezon ki Allah swazir enn dimoun? Allah ena so bann kriteria ki fer li swazir dimoun li. Li pa swazir dimoun par zot kouler lapo, par ki longer labarb, par ki kalite vetman zot mete, par ki transpor zot roule, par ki klas politik zot apartenir, non. Premie kriteria ki Allah swazire, Allah get zot atitid. Profet Mousa, kan Allah dir li enn komannman, al ver Faraon, li al ver Faraon. Kan Allah dir li, al ver lamer, li al ver lamer. Li vinn, li zis exekit Allah so komannman. Se pou sa, si zot pe trouve, zot ena kit obzeksion, si Allah finn swazir mwa pou pas mesaz Allah wahdahu avek zot, Allah finn swazir enn dimoun, ninport ki kalite obzeksion, met tou dimoun lot kote, pran tou zot bann larme, met lot kote. Ou pou dir Allah wahdahu, mwa. Pran tou zot bann rises, boykot tou seki zot pou anvi boykote. Sa pa fer mwa ni so, ni frwa. Tan zot pou pli fer konplo, tan zot pou fer pli konplo, mo pou dormi pli bien. mo pou dormi pli bien. Se pou sa ki Allah pa fer erer pou swazir so dimoun pou pas so mesaz. E mo remersie Allah depi dan fon mo leker vinn ziska zordi. Mo pa fer okenn biznes lor so nom. Mo pa fer okenn biznes lor so nom. Ninport ki evantialite, ninport ki problem ki mo kapav fer fas, me selman zame fer biznes lor nom Allah. E mo pe vinn dir zot laverite, e laverite. Fer atansion, mo pe dir zot, al get dan Koran sapit 5, verse 78. Mem lerwa David, lerwa Daoud, mem Isa ibn Maryama ki so nesans mirakile, li finn gagn sipor Rouh al-Quddus. Li finn amenn enn lalit, kanpagn lape, me finalman, li finn donn so prop pep, bann rebel parmi so prop pep, malediksion lor zot labous. Kifer sesi? Me azordi, enn bann ki nou pe trouve, Koran pe, koumsi pe ena konplint kont zot. Enn curse zot pe gagne. Azordi, kan pe vinn dir zot Allah wahdahu, pe vinn explik zot tou bann wahdahu zot Koran, zot pe fer kafara. Be apart malediksion ki zot merite. Mo pe redir zot, fer atansion ki Allah finn swazir enn dimoun pou pas so mesaz, Allah wahdahu, finalman, inn pas sa avek enn pep, finalman, mo pe trouve pou bizin bann rebel parmi zot, pou bizin gagn malediksion. E mo pe dir zot, tan zot pou fer kafara avek Allah wahdahu, apart malediksion, pena nanye pou deal avek zot. E malediksion, kan mo pe dir zot, kouma sa bann varyan ki finn deza gagn zot de trwa kout la, bann varyan la pou revinn trap zot. Bann viris la pou marse kot zot leker, mo pe dir zot. Pou zot bann rebelion, bann viris la pe marse kot zot leker. Aret fer kafara kont Allah wahdahu. Pe vinn explik zot mesaz, pe vinn montre zot ki ena dan Koran, zot fer kafara, astakbara, me apart malediksion, pena nanye pou zot. La, zot pou al masakre sa bann zanimo la. Fini masakre sa bann zanimo la, zot get sa malediksion ki pe vinn zwenn zot la, la, pli devan. Al masakre. Al masakre sa bann zanimo la, pe explik zot. Zot masakre zanimo, zot dir, wi, festival laviann. Pa vinn dir nanye lor Allah. Pa vinn dir nanye lor profet Ibrahim. Pa vinn dir nanye avek profet Muhammad. Pa vinn atribie zot bann mansonz. Si zot pe atribie zot bann mansonz avek Allah, avek profet Ibrahim, avek profet Muhammad, mo dir zot, amenn zot prev. Kot sa profet, kot sa bann inn donn lotorizasion pou met enn bef lor enn kamion, pou ale touy bef dan tou kwin lari? Amenn sa prev la. La non. Sapit 39, verse 45. Wahdahu. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Kan mansionn Allah tousel, zot leker fonn, zot leker, اشمأزت قلوب الذين, zot leker vinn andirsi. Zot leker andirsi. Leker la, kouma dir, redi. Leker, kom Allah wahdahu, leker la redi. Me kan mansionn lot la ansam, ki zot fer? La, zot kontan. Non, mansionn lot, pa mansionn Allah wahdahu. Allah wahdahu, zot pa le zot. Allah wahdahu la, zot pa le zot. Kan zot pou, kot Allah wahdahu, mo pou dir zot la. Zot pou trouve kan zot pou dir Allah wahdahu la. Pena, kan zot pou dir Allah wahdahu, kan pinision la pou vinn lor zot, kan lamor pou vinn trap zot, kan pinision pou vinn trap zot, lerla ki zot pou dir Allah wahdahu. La, zot pa pou dakor Allah wahdahu la, non. Zot pou met enn bann asosie avek Allah, e zot dir, ou kifer zot met asosie avek Allah? Pou zot rapros zot avek Allah. Mem zot largiman la. Vedir zot pe rod bribe Allah, zot met enn Allah so serviter egal avek Allah, zot panse Allah pou donn zot Jannat. E zot panse serviter la, mem profet Muhammad pou vinn intersed pou zot, alor ki profet Muhammad, mo pe redir zot, sapit 25, verse nimero 30, li pe fer konplint avek Allah, li pe dir Allah, "Ya Rab, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." Mo pep finn pran sa Koran la pou enn zwe, pou enn badinaz. Samem ki zot pe fer azordi, zot pou al masakre zanimo, zot pran sa Koran la pou enn badinaz. E zot pou gagn kalamite, malediksion, malediksion Koran, malediksion Koran, konplint profet Muhammad lor zot e malediksion. Allah, dan Koran mem Allah, lemo la'nat. Allah mem donn zot malediksion. Malediksion parski kifer? Zot pe fer kafara avek Allah so bann ayat. Zot fer kafara avek Allah so bann ayat, Allah so bann komannman, zot fer kafara, apre zot pe vini, zot pe vinn dir ou zot pe koz Allah. Zot pe koz Allah, be Allah so komannman ki zot fer? Allah so bann verse ki zot fer? Sapit 40, verse nimero 12. ذلكم بأنه، il est ainsi donc, إذا دعي الله وحده، kan دعي, apele, دعي الله وحده, kan apel apel Allah tousel, kafartum, zot fer kafara. Non. Zot fer rebelion. Kan dir Allah wahdahu, zot fer rebelion. Fer Allah wahdahu, rebelion. Wa in yushrak bihi, kan met asosie avek li, tu'minu, zot amenn iman. Iman zot amenn, fode met enn asosie avek Allah pou zot amenn iman. Samem ki zot pe fer, e zot pran sa bann ayat la pou ray la. Zot pran sa ayat la pou ray, zot tom dan konplint Profet Muhammad. Zot gagn malediksion. Zot aksepte gagn malediksion. Be, mo pa dir zot, mo dir zot, sapit 5, verse 78, al gete lisan, lor labous, lor lalang. Kifer Profet Isa, li amenn enn kanpagn lape tou dernie ler pou bizin donn bann rebel parmi bann Israel malediksion lor so lalang? Kifer? Me parski zot pe, bann prev vinn ver zot klerman, ki zot fer? Kafara wastakbara, rebelion e larogans, zot tourn ledo. Sapit 40, verse 84. Falamma ra'awna sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikun. Kan zot pou trouv not riger, kan zot trouv not riger, kan zot pou trouv sa riger ki pou vini la la, sa pinision la la ki zot pou dir, non, nou amenn iman, aster nou aksepte Allah wahdahu. Aster nou aksepte Allah wahdahu, nou rezet tou bann seki nou pe met asosie la. Mem bann ki pe met Zezi egal avek Allah, mem bann ki pe met Profet Muhammad egal avek Allah. Dan Koran dir nou, enn met avek enn serviter pa pou gagn drwa egal. Zot pa dir ki zot pe servi nom Profet Muhammad pou zot rapros zot avek Allah, e ni zot pe vinn dir ki Profet Muhammad pou intersed pou zot, ale amenn zot prev. Amenn prev la, Profet Muhammad pou intersed pou zot. Mwa, mo pe dir zot, sapit 25, verse nimero 30, Profet Muhammad pe dir, Ya Rab, inna qawmi attahazu hazal Qur'ana mahjura. Mo pep finn pran sa Koran la pou enn zwe, pou enn badinaz. Sapit 60, verse nimero 4. Mo redir zot ankor enn fwa, bannla zot pe vinn gete fason ki pe pas mesaz, Allah kan swazir, mo redir zot, Allah kan swazir, ti swazir Profet Mousa, mem li si mal exprim li, ki li gete, li get so sinserite, li get so commitment, li get so attitude. Se pou sa ki mwa mo pe dir zot, kan mo pe debout pou Allah wahdahu, pran tou dimoun, pran tou rises, pran tou, met enn kote. Pran tou zot 200 000 ki bann mizilman ki zot pe dir, met enn kote. Mwa mo dir Allah wahdahu. Ale vini, si zot pou kapav. Pran zot konplo lanwit lizour. E zot pou gete kouma zot pou, sa kalamite ki pe vinn ver zot la, si zot pa tourn ver Allah, zot tourn ver Allah wahdahu, definitivman zot pou fer sikse. Samem lakle tou bann sikse. Enn zafer sinp ki mo pe dir zot la, ki mo pe dir zot. Be ki pe invit zot? Pe invit zot ver Allah wahdahu, kouma zot leker vinn ros. Pe invit zot ver prosenn Allah, prosenn wahdahu ki mo pou explik zot. Pe invit zot ver sesi. Zot fer kafara wastakbara, alor ki sa pou amenn zot ver bov sikse lor later e dan lodela, samem nou sikse, samem nou trezor. Kouma zot kapav fer kafara ek astakbara avek Allah so bann ayat? Pe explik zot ki, pa pe dir zot swiv mwa, pa pe dir zot donn mwa okenn reward, pa pe dir zot mars avek mwa, pe dir zot mars avek Allah wahdahu. Tourn ver Allah wahdahu. Samem zot lakle de tou bann sikse, Allah wahdahu. Allah pa bizin zot 50 lapriyer par zour. Allah pa bizin zot enn an karem. Allah pa bizin zot al fer pelerinaz mem 12 mwa lor 12. 12 mwa zot depans tou zot larzan al fer pelerinaz. Allah li merit ki ou rekonet li kom Malik wahdahu, kom Met siprem. Kan li pe dir enn komannman, ou dir sami'na wa ata'na, wi, o Allah, nou obeir. O Allah, wi, nou exekit ou bann komannman. Tou bann komannman ki ou pe dir, nou exekite, wi, si ou finn dir sesi, nou pena okenn obzeksion, ni okenn restriksion. Parey, la, sa osi enn long verse. Minkum mimma ta'budu min dunillahi kafarna bikum wa baynana. La, Profet Ibrahim pe dir avek bannla, wa baynana wa baynakum adawat wal baghda'un abadan, ki koumans anver nou lostilite e laenn pou tou letan, hatta tu'minu billahi wahdahu. ziska ki zot amenn iman lor Allah wahdahu. Se pou sa ki mo dir zot, wi, koumans fer zot lennmite anver mwa. Koumans tou zot lennmite, tou zot bann boykot, boykot mwa plis ankor, boykot mwa plis. Fer linzistis, fer tou seki zot konplo. Tan zot pa aksepte Allah wahdahu, mwa mo pou dir zot, zot pe fer kafara, zot pe invit kalamite, zot pe tom lor konplint Profet Muhammad, e zot pou gagn kalamite, curse of the Quran. Zot aksepte gagn curse of the Quran? Mo pe redir zot, pa pran Allah so din pou rayri, pa pran Allah so mesaz pou rayri, pa pran Allah so mesaz pou rayri. Mo get bann dimoun, mo redir zot ankor enn fwa, la kouma bann dimoun pou vinn fer kafara, tou sa bann mesaz ki mo pe pase lor Allah wahdahu. Si Allah finn swazir mwa pou pas so mesaz Allah wahdahu, e zot pe vini, zot pe vinn fer rebelion, kafara anver mwa, mo pe redir zot, apart malediksion, pena okenn dir mo pou kapav dir lor zot, parski pandan plizier lane pe vinn explik zot Allah wahdahu, Quran wahdahu, Allah wahdahu, Quran wahdahu, pe explik zot wahdahu ki bann verse Allah so bann ayat, pe explik zot Allah so bann ayat an tou klarte, zot fer kafara. Bon, nou vinn lor lemo wahdahu dan Quran servi kalifie pou zis de kiksoz, zis pou Allah, e dan enn lot plas, wahdahu servi pou enn lot. Nou get enn kout sapit 17, verse nimero 46. Sa osi enn verse ki bann la inn kasiet, e bann la finn sanz sa mo la, kouma mo finn dir zot. 68 plas ena lemo wahid, root word wahid. Wahdahu sort depi root word wahid. Tou plas, lemo wahid, li kalifie mo ki li swiv. Zis sa mo ki vinn apre la, lemo wahid kalifie sa mo la. Parey kouma wahdahu, partou zot trouve Allah wahdahu, Allah wahdahu. Vedir, toutswit lemo apre Allah vinn wahdahu, wahdahu li kalifie sa mo ki vinn avan li la. Mintnan nou get pou 17:46. Nou gete kouma bann la distort sa meaning la. Enn ayat ki bann la pou kasiet, zame zot pou servi, e mwa mo servi li, e zot seki zot swiv, zame zot pou kapav amenn li depi dan Quran. Sapit 17, verse 46. وجعلنا على قلوبهم أكنة. Nou finn met lor zot leker enn vwal. أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. E dan zot zorey ena enn lourder. Dan zot zorey ena enn lourder. Pran not sa mo la, la. وفي آذانهم. Lemo adhan, lemo adhanihim, li aparet 16 plas dan Quran. Lemo azan, lemo azan, tou le 16 plas vedir zorey. Lemo adhan dan Quran, 16 plas, root word adhan vedir zorey. Bann la kan dir ou azan pe done, ou konn ki vedir sa? Vedir ou zorey pe done. Mo pe dir ou azordi, get ki kalite dout, zot rant dan enn kalite dout, ki kalite legarman, zot gagn legarman. Azordi, kan zot pe dir ou azan pe done, zot pe dir ou zorey pe done. Referans la, la, 17:46. Lemo adhan, adhanihim, adhan. 16 plas ena lemo azan, azan pe dir zorey. Kan bann la pe dir ou azan pe done, pe dir ou zorey pe done. Dan Quran pa apelasion, dan Quran kouma apel apelasion ver swalat? وإذا نودي للصلاة, nudiya, apel sa nudiya. Apelasion. Me la ki zot fer vini, zot fer vinn azan. E nou poz zot kestion, zot azan dan oparler, dan mikro. Pa enn bid'at sa? Pa inovasion sa? Profet Muhammad ti dir fer sa, ti fer sa. Zot azan dan oparler. Hein, non, sa pa bid'at sa. Sa pa bid'at sa. Savedir zot kalite ipokrit, zot ipokrit. Pli gran ipokrit ki existe lor later. Se pou sa ki mo pe dir zot ki enn kalamite pou vini premie, se zot mem ki pou gagn li. Parski zot ena Allah so mesaz, zot pe pran sa mesaz la an rayri. وإذا ذكرت ربك, kan mansionn to Rab, في القرآن وحده, dan Quran tousel, القرآن وحده. وإذا ذكرت, kan mansionn ربك, to Rab, في القرآن وحده, dan Quran tousel, ولوا على أدبارهم نفورا. Ki zot fer? Zot tourn ledo par repilision. Zot tourn ledo par repilision. Kan la, isi ki tradir la, so dan Arabi Saoudit. E kan dan Lekoran, ti evok ton Segner linik. Zot trouve ki zot fer, zot sanz sa mo la, lemo wahdahu la, li toultan wahdahu, li kalifie toutswit mo ki li swiv. La, kan wahdahu vinn zis apre Koran, la zot pa pou dakor. Wa iza zakarta rabbaka fi al-Qur'an wahdahu, kan mansionn to Rab dan Koran tousel, zot tourn ledo par aversion. Zot pa pou dakor kan mansionn Allah zis dan Koran tousel. Pou bizin mansionn Allah dan bann lezot liv. Isi, mo pe montre zot prev, 1746, ekrir li, grav li, 1746. Ena Al-Qur'an wahdahu, Al-Qur'an wahdahu, Al-Qur'an wahdahu. Amenn enn sel prev kot mansionn Al-Qur'an wa sa bann liv ki zot pe swiv, finn fabrike par bann dimoun inspire par Shaitan. Mo redir zot, Shaitan pou servi bann riz avek zot, li pou servi bann zoli, zoli parol pou dir zot fer sesi pou gagn paradi, fer sesi pou gagn paradi, fer sesi, enn pie pou pouse dan paradi pou zot. Ki li pe fer avek zot la? Li pe divert zot par sa vre meaning la, otantik la. Komie tan zot mem zot pa kone konsernan Allah wahdahu? Zot pa kone, la zot gagn mesaz an tout klarte konsernan wahdahu, Allah wahdahu. Gete ki zot pou fer avek li, kouma mo finn dir zot. Fer atansion ki Allah finn swazir enn dimoun pou donn pas so mesaz lor so lalang, e lor sa lalang la, finalman, telman zot fer rebelion, rebelion, telman zot met lobstak dan Allah so semin. Telman zot met lobstak dan Allah so semin. Antouka, pou mwa, sa pa fer mwa ni so ni frwa. Mo dir zot, al fer zot bann konplo lanwit lezour. Koumans zot lennmite, mo dir zot dan Koran, parey kouma tou seki ena dan Koran, mo pe dir, al koumans zot lennmite, zot ostilite, pou tou letan, abada, pou tou letan. Ziska ki zot aksepte Allah wahdahu. Tan ki zot pa aksepte Allah wahdahu, zot dir mwa aksepte sa bann kriyote ki zot pe fer lor zanimo la, mo dir zot non. Se enn krim ki zot pe fer kont zanimo, se enn mansonz ki zot pe atribie lor nom Allah, enn mansonz ki zot pe atribie lor profet Ibrahim, enn mansonz ki zot pe atribie lor profet Muhammad. Aret zot bann transgresion toutswit. Si zot pa aret zot bann transgresion, mo dir zot toutswit, prepar zot pou kalamite ki pe vinn zwenn zot. Allah pa bizin zot donasion, li. Amenn enn sel dimoun mizer, enn sel testimoni, mo met zot o defi. Amenn enn sel dimoun mizer dan Lil Moris ki vini dir kouma manz laviann, manz laviann enn fwa par lane, samem priorite dan so lavi la, an se moman la. Apar, sipa li ena det, sipa li ena bann zafer pli inportan dan so lavi, ki manz laviann bef enn fwa par lane, sa si touf li ar laviann bef, ziska ki li pou al gagn malad la, li pou al dan lopital la, ena ki so leker pou arete la. Ena bann ki met sa vaksin la pou toufe ar laviann la, leker pou arete sek. Par ki zot rekonpans? Zot fer rebelion kont Allah wahdahu, kan zot gagn mesaz Allah wahdahu, zot fer kafara. Zot gagn mesaz Allah wahdahu, zot fer kafara. Zot gagn mesaz seki Allah finn fer desann, zot fer kafara. Zot oule tom dan kategori konplint, konplint profet Muhammad. Zot oule tom kategori curse ki ena dan Koran. Mo pe redir zot, pou zot mem, retourn ver Allah wahdahu, samem zot lakle. Mo pe redir zot, pa pran Allah so din pou enn badinaz. Allah pa bizin 50 lapriyer par zour pou li, pou zot. Li pa bizin zot 50 lapriyer, zot enn an karem zot pe garde, oubien zot 12 mwa zot pou al fer pelerinaz, zot pou depans tou zot milion. Allah, antan ki Met Siprem, zot ena tou drwa pou retourn lor so komannman, seki li finn dir. Ni mo pe invit zot ver seki mo'nn dir, ni mo pe dir zot vot mwa, ni mo pe dir zot swiv mwa. Mo pe dir zot swiv Allah wahdahu, swiv seki li finn fer desann, kit tou sa bann mansonz ki finn invante par Shaitan. Zot pou kontign uphold bann liv ki finn inspire par Shaitan, zot pou lev ansam ar sa bann liv la. E kouma mo'nn dir zot, O Allah, O Allah le Tout-Puissant, swa temwin, tou bann anz swa temwin, e tou bann ki ena iman, tou bann ki ena lafwa anver ou, tou bann fidel anver ou, swa temwin. Sa bann liv ki bann la pe swiv, zot pe fer biznes lor ou nom, zot amenn tou sa bann fitna, tou sa bann dezord, tou sa bann linzistis, tou sa bann divizion ki zot fer la, sa bann liv ki zot pe uphold, ki zot pe kouyonn dimoun, zot pe met dimoun dan legarman. Si sa bann liv ki zot pe swiv apart ki seki ou finn fer desann, si sa bann liv la pou dan Jannat, fer zot al direk straight port dan Jannat, O Allah, le Tout-Puissant. Me si sa bann liv la vinn depi Shaitan, zot pe uphold la, zot pe koz manti lor ou nom, zot pe koz manti lor ou profet, lor ou bann profet, zot pe fer blasfemi kont ou nom, kont ou profet, zot pe koz bann manti. E sa bann liv la pou dan lanfer, fer zot ansam avek sa bann liv la dan lanfer, O Allah. Parski zot gagn boukou kas, zot gagn boukou bann faver, zot gagn boukou bann faver, kan finn apel zot ver ou, Allah Wahid, zot fer kafara, zot fer astakbara, kan finn apel zot ver seki Ou finn fer desant, zot finn fer kafara, zot finn fer astakbara. Kan inn apel zot ver limanite, ver linite, zot finn fer kafara, zot finn fer astakbara. Kan inn apel zot ver lazistis, zot finn fer kafara, zot finn fer astakbara. Kan inn apel zot ver enn lemond pli meyer pou tou dimoun, zot fer kafara, zot finn fer astakbara. O Allah, alor ki zot ansam avek zot liv dan lodela. Si zot liv pou al dan Jannat, fer zot al dan Jannat direk, ninport kisannla, ninport kisannla, o Allah, parski ou pa bizin personn zot lapriyer, ou antan ki Malik, le rwa, met siprem, ou ena tou drwa pou nou swiv tou ou bann komannman e nou met an exekision ou bann komannman e nou aksepte ou kom Allah Wahid, kom Ilah. Me si bannla, zot pe met asosie avek ou, zot pa pe dakor avek ou, zot pa satisfe avek seki ou fer desann, zot pa satisfe avek sesi, ki zot lev ansam avek zot liv dan lodela. E si zot liv pou dan Jannat, zot al direk dan Jannat. E si zot liv pou al dan lanfer, zot osi akonpagn zot liv dan lanfer pou tou sa bann fitna ki zot finn fer, tou sa bann linzistis ki zot finn fer, tou sa bann krim zot finn fer, bann masak ki zot finn fer. Zis akoz zot bann liv ki zot finn met asosie avek ou, o Allah. E zot finn tom dan konplint ou dernie profet. Vre, tre sertennman, o Allah, zot pran sa Koran la pou enn badinaz, pou enn ze, zot pran sa Koran la pou rayri, zot pran sa Koran la pou rayri, zot pa swiv ou bann komannman ki ou pe dir. Dan Koran, ou pe dir Allah wahdahu, zot pa dakor, zot obsede pou met asosie avek ou, zot panse zot pou kapav bribe ou avek kan pran ou non ou bann serviter. Zame zot pou kapav bribe ou. E zot pe panse ki ou bann serviter pou fer intersesion pou zot. Alor ki ou finn dir tou intersesion pou ou tousel. Alor ki bannla pe koz manti, zot pe koz manti lor ou non, zot pe koz manti lor non ou bann profet. O Allah, ki zot lev ansam avek zot liv dan lodela, parski zot finn fer boukou, boukou zouloum, zot finn fer boukou linzistis, zot ankor pe fer zouloum, zot ankor pe fer kafara, zot ankor pe fer astakbara, e tou sa bann zanimo ki zot pou masakre la, o Allah, ki tou sa bann disan ki zot pou verse la, tousala temwagn kont zot, alor ki zot gagn mesaz an tout klarte, zot pe fer kafara, zot pe fer astakbara, zot pe met lorgey, larogans, e zot pe panse se zot mem propriyeter paradi. Alor, zot pena okenn komannman, pena okenn commitment. O Allah, mwa mo pe temwin, e ou swa temwin, ou swa temwin, ki ou bann anz swa temwin, ki zot gagn mesaz Allah wahdahu an tout klarte, e zot finn konn linportans Al-Quran wahdahu, me zot prefer kit seki ou finn fer desann pou al swiv bann liv ki finn inspire par ou lennmi, o Allah, par ou lennmi, ou lennmi ki finn tronp zot pou fer zot kit ou semin, ou semin pli drwat pou al ver bann semin divizion, laenn ant zot mem. O Allah, ki zot lev ansam avek zot liv e ki zot gagn pinision pou sa bann rebelion ki zot pe fer la, parski apel zot ver Allah wahdahu, se zot mem bann ki pli kafara, se zot mem bann ki ena pli zalouzi ant zot mem, se zot mem bann pli gran rebel anver ou Allah, se zot mem pli pa dakor avek Allah wahdahu, se zot mem ki pli rebel kont ou bann ayat, kont ou bann verse kan pe amenn sa kler ver zot, se zot mem ki pe met pli boukou lobstak dan ou semin, azordi, ou din pa pe kapav atenn tou sa bann dimoun la, ki li swa dan Moris, ki li swa dan lemond, se parski zot pe met lobstak, zot pe koz manti lor ou non. Lanwit lizour, zot pe koz manti lor ou non, e anplis de sa, zot pe ranpli zot vant avek kas, zot pe gagn kas pou sesi, zot pe ranpli zot vant, ki sa kas la, si sa kas la, se enn kas ki zot finn gagn lor mansonz lor ou non, ki sa kas la vinn dife lanfer pou zot, ki sa kas la vinn dife lanfer pou zot, parski, o Allah, ou temwin, ou bann anz swa temwin, ki sa pep la, zot pe fer kafara tro kler, zot pe fer astakbara tro kler kont ou bann ayat, kont ou bann verse. Kan bann ayat la pe vinn ver zot, zot pe fer kafara, astakbara, apart malediksion, pena nanye pou zot. O Allah, zot pa le retourn, zot pa le vinn ver ou, Allah wahdahu, finn donn zot referans dan Koran, kot ou pe dir Allah wahdahu. Zot dir non, zot pa pou aksepte Allah wahdahu, zot pou met asosie avek ou. Kan dir zot amenn zot prev, zot pa kapav amenn zot prev, okenn prev zot kapav amene ki vinn depi seki ou finn fer desann. Me mwa, o Allah, mo trouv sa liv la boukou, boukou plis ki sifizan. Mo pankor fini mem konprann ki ena ladan. Mo pankor fini mem met an exekision tou seki ena ladan. Sa liv la, li boukou plis ki sifizan. Se ou parol, o Allah, ou parol. Kouma nou kapav pa satisfe avek ou parol, avek ou gidans? Ninport ki, tou sa bann konplo ki bann la pou fer la, o Allah, ou gidans, li boukou plis ki sifizan. E nou tourn ver ou, Allah wahdahu, e nou tourn ver seki ou finn fer desann.